Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ica, milih ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ada ondel-ondel katanya mantan pembalap MotoGP. Ih, masih iye. Suara motornya ampun dah bikin saya puyeng. Ha, penasaran pan teman-teman? Lihat aja nih videonya. Teman-teman, ayah lagi ada di kampung nih teman-teman. Nah, suasananya teman-teman, ini berasa di mana ya? Ah, teman-teman rasain sendiri dah. Teman-teman, suara apa nih? Aduh, berisik bener dah. Di kampung pengen hidup tenang malah berisik bener dah. Ampun dah, siapa sih? Ono mah temen lame aja noh. Si Bang Juki kayaknya dah. Iya bener. Panggil dah, berisik bener dah si Bang Juki. Bang Juki, Bang, ngapain sih Bang? Jamile, ini ayah lagi manasin motor ayah nih, motor balap. Ya, berisik bener Bang. Repet gitu puyeng pala Nah, namanya juga motor balap Jamile. Ayo, mau ikut jalan-jalan gak sama ayah? Ih, ogah dah naik motor begituan mah. Ih, sombong banget. Jamile ya, biar kata gini-gini nih. Ini motor pernah menangin motor GP. Masa Wah, iya? Nah, iya. Aduh, yang ada kuping pengeng diboncengin abang mah. Kata, ayo mau ikut kagak? Ah, kagak mau dah. Ah, gila Jamile mah. Ya udah, ya udah. Ah, Jamile bagaimana sih? Diajakin jalan-jalan naik motor super ini juga kagak mau. Gimana sih? Ah, ya udah dah, ya jalan sendiri dah. Ya, mati lagi. Jalan. Udah lama ya ini kagak ngetes nih motor. Ah, masih bisa kenceng kagak ya? Ah, ya mau nyobain ah. Wah, gimana nih? Aduh, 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 aduh. Bang Juki ketemu lagi di mari. Kenapa Bang rebahan di jalanan? Tolongin aing, apa Jamile? Aduh, aing nibla ini. Aduh, sakit banget. Makanya jangan sosokan jadi orang. Jadi ondel-ondel. Aduh, mas, sakit banget ini, aduh.